Lamsago khakchangmani khorango naitomni khajani takuk tei bukhukchong akhle nro kam kurung tongkhana hake ang tinrono kaisa bemarni kok sai khnarwana abongkha TB bemarni kok TB bemar bahake ung tei bahake hamnai TB bemar ungkha dingkha angkai jora kolok kuchuknai hake tei khaklap yornai tei sanai abno karui kuchukma loge logi thui phainai tei horo muktri mania tei kolomnai TB ungkha dingkha angkai sakeram ungnai tei helengui thangnai TB bemar ungkha dingkai horo kwchangmani rok bangnai abno karui tui kangnai tei TB ungkha angkhe uram uram lumnai tei baidi TB ungkha dingkhe abo belai kheno kaisa uanama singsa tei belai bemar sitra bemar hambia aboni bagui no khajani takuk tei bukhukchong norok oro je ang sawui thangmani kahai TB bemar ungkha dingkha angkai norok TB ungkhana hinui norokni sakno sawui mankha dingkhe tabuk bahai khlaiui a TB bemarni yakni chwng yogui mannai bahai khlaiui chwng chikitsa khlainai chwng nogo tongtwtui hinba puilano chwng obo haima khlainai norok saimano orang mangpili o phunukha obo ungkha orjun buphang hake o orjun buphang norok siniwano lama gana rogo lahar kotor gana rogo bangmano chini tripura o orjun buphang manthogo hake a orjun buphangni bukurno norok nawi abono kaham kai kepekhai ma hulnai hake a hulmani no abo 1 chamuch tei aboni logi chini 1 chamuch abono kaisa dudh glass kaisa o abono sapului salbrum brum chwng ma nwngnai salok cup kaisa khlaiui abo hai khlai chwng wngli hinfano mas kaisa eba talsa chwng a dudh no abo hai khlaiui orjun buphangni bukur bai chini sapului abono ma nwngnai ahoike nongkha hingkhai nukgano chini sago je TB bemar wngui tongmani abo trwk trwk khlaiui hambui thangnai hake kha khlaio norok o chikonsa video ni bisingtwi buijiui mankhana TB bemar wngkha hingkhe bahai khlaiui chini symptom rok nukjak tei bahai khe hambui mannai norok ebo abo hai norokni wngui tongkha hingkhe norok abo hai khlaiui sak sakno chikitsa khlaidi hake hambono hinui ang kha khlaio hake bahai wngjakha o video norok comment khlaiui sidi tei chajakha dingkha angkhe like tei share khlaidi tei kwtal nainai ungtongkha dingkhe o channel ni norok o channel no subscribe khai ridi teisa obo hai important video rok kwtal upload wngkha dingkhe nang jotono thlai swkang no nai mannai hake paithak jora nai tongmani bagui belai kheno hambai।